الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وآله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan ha agama Islam, alhamdulillah, pagsukul natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihilan kitaniyu sin Allah Ta'ala waktu amuin maawn ha antara' natu' in pagpatumtum piyatumtumi. In pangadjian natu' ha adlaw ini, tiyu'-tiyu' dayn ha amuin pangadjian nakauna, kiyatukbal sin kami dayn di ha majlis ini, tungud pa parkala' sin amuin Qur'an mahamulliya. Dayn ha damikkiyan yadtu, in kita kiyabutangan sin hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala subay magmaingat. In maksud ha supaya kitaniyu makadawhat sin amuin kasannangan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay na sadja in kita laung ta maglawag sin hikamattan atawa hikabuntul sin hinang natu' dayn di ha kabuhi' natu'. Way pagkalu-kalu in panagnaan sara' iban sin puunan niya dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban in timpu sin pagnabi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna tuud in timpu sin pagguwa' sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' siya in diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin parman sin Tuhan Rabbul Alamin, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban laung niya unu-unu na in diya mawn kaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha jaman nakauna, amura yadtu in urulun sin kitaniyu, kawaun, amuin agarun bang unu in bayta', sarta' unu-unu isab in piyanglangan niya, in yadtu subay natu' tinggalan. Amu yadtu in mapatut laung ta urulun sin kitaniyu. Na manjari nasabbut natu' in Qur'an sin pangadjian nakauna. Kaunahan natu' umbul hambuuk, amuin subay natu' ingatun in tafsiran niya sin Qur'an. Ha amuin kadar kagaus-gausan sin kitaniyu, sarta' tutugan yadtu ingatun ha supaya in yaun hikabatuk natu' madtu pa amuin mattan tuud panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha supaya malukat natu' in amuin panghindu' mattan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Manjari unu in pagiyanun laung niya tafsir. Atawa urulun ta dayn ha panagnaan, usulan sin tafsir. Pagtawagun ha bahasa Arab laung niya, مجموعة القواعد الصحيحة والطرق التي يحتاج إليها المفسر للكشف بها عن معاني القرآن الكريم. Laung niya, amuna in napun atawa nahimpun in katan aturan atawa pangingat, sara', manara', amuin mattan-mattan tuud iban sin dan urulun sin kita, amuin kagunahan mag-ingat sin tafsiran sin Qur'an, in maksud ha supaya kabukisan sin kita in maana sin Qur'an mahamulliya. Hati niya, biya' sin pagbukis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sin maana sin Qur'an, bakas natu' nasabbut yadtu, di ini piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mawn pa bangsa Arab, amuin laung ta ha waktu yadtu miyabut pa amuin katubtuban sin ini ingat sin manga tau maghimumungan ha bahasa Arab, sarta' in manga sila Arab buat malaingkan tungud pa parkala' pagtapsir sin Qur'an in sila masi magbing pa Rasul sallallahu alayhi wasallam mangasubu, sabab awn waktu di' nila kaingatan in maksud sin Qur'an. Ha sabab yadtu, ha biya' na hadtu, masi-masi yaun dayn ha waktu sin pagnaug mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam sambil sadja natanggu sin Qur'an, masi wala' naig in pangasubu sin manga sila sabab karna' awn waktu dugaing in pagmaana nila atawa dugaing in panayma' nila sin maksud sin Qur'an, karna' dugaing isab in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hipatayma' kanila. Amu yadtu. Na, ha sabab yadtu, ingatun ta in manga taud sin amuin pangadjian aturan duun ha lawm niya ha supaya makawa' natu' in kamattanan sin pagmaana sin Qur'an. Nasabbut natu' sin nakauna yadtu, in banus sin manga kagunahan natu' ingatun, duun ha amuin ilmu'. Laung ta ingatun in Qur'an mahamulliya amu in piyanaug pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in ha supaya kaingatan natu' in hukuman iban sin manga kahikmat-hikmatan. Duun ha yaun, in manga kailmu'-ilmuan pagiyanun nasabbut ta sin nakauna biya' na sin manga ilmul qiraat, ilmu an-nasikh wal mansukh, ilmu asbabun nuzul, iban manga kaibanan sa taud-taud dayn ha manga ilmu' kagunahan yadtu ingatun sin manga tau bang siya amuin mabaya' tuud mag-ingat sin ini Qur'an mahamulliya, atawa mabaya' tuud siya kabatukan niya unu in biya' sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha supaya wayruun pagduwa-ruwa bang siya himinang in yaun matarrang na ha lawm sin ini pangannal niya in yaun mattan tuud dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, bang ta maingat na, atawa mabatuk na in manga yadtu katan-katan, amu in manga nasabbut ta sin nakauna yadtu. Bang ta yadtu maurul na katan-katan, laung niya unu in kamaksuran duun, mayta' kita mag-ingat ha manga nasabbut ilmu' yadtu. Na, hangkan kita mag-ingat, sabab huwat-huwat kita, awn kapaidahan, paginhawa-baran ta, sin piyagtuyuan ta. Karna' in maksud duun haun, استخراج أحكام القرآن وحكمه ومعرفة الأدلة من آياته وكشفها وتوضيح معانيها إلى غير ذلك على وجه الصحة والدقة. Laung niya, in maksud hangkan ta yadtu ingatun, amu yadtu in ini mapakay ta, amu in pangadji' yadtu, sin pagpaguwa' sin hukuman sin Qur'an, iban ha supaya makawa' ta dayn duun ha manga pangadji' yaun in hikmat, kamaksuran, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' amuin kaingatan ta in manga kadalil-dalilan dayn ha manga ayat yaun magkugdan atawa magbatuk iban sin manga pakaradjaan sin kita dayn di ha babaw sin gumi ini, sarta' iban kabukisan dayn ha amuin pangadji' yadtu in Qur'an, sarta' amuin tumarrang, tumampal in maana niya ha lawm sin panghati sin kitaniyu. Iban na sin manga kaibanan, duun ha amuin matarrang mattan-mattan tuud, in yaun way na pagkalu-kalu sin hambuuk pa hambuuk dayn kātu'niyu. Na, in maksud, hangkan yadtu subay tuud natu' dukdukan, ingatun in manga yadtu, sabab Sumampay kita mawn pa maana amu in kamaksuran kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipapaingat katu' dayn ha lawm sin Qur'an, iban ha supaya manga taymanghud makawa' natu' in kasannangan, kakuyagan sin kitaniyu, atawa daraugan sin kitaniyu, dayn di na mayan ha babaw sin gumi ini, labi luba' na tuud ha adlaw akhirat. Hati niya amu in sabab, hangkan yadtu mahasil natu' in ulung iban rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, bang amu in urulun natu' batukun in katan sin amu in biya' sin biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu dayn ha ayat kaina ini siyabbut natu' yadtu, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Iban laung niya, unu-unu na in ini piyaratung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam mawn kaniyu, amu sadja in kawaa niyu, iban unu-unu in piyanglangan niya, ha unu-unu na pakaradjaan sin kabuhi' niyu, amu yadtu in tangkisan niyu. Amu yan. Na, bang ta urulun in katan, mayta' ini bihaini? Amu in subay natu' ingatun marayaw, iban subay natu' ayaran in pag-ingat kaniya, iban subay tuud manyuknyuk in amu in kaagi natu' mag-ingat kaniya, kumawa' sin yaun, sabab karna' in yan tuwan kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kalam niya, in piyangadji' sin ini kitaniyu, in ingat sin kitaniyu, amuna in sabangsa-bangsa dayn ha manga ilmu', dayn di ha babaw sin gumi ini, way na makaliyu kaniya, amuna in kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siya na in sabangsa-bangsa, iban siya na in sahalga'-halga' ha amu in pagkamanusiya', sin hambuuk manusiya', sabab mayta', in pagbasa mu sadja sin Qur'an, in pagpaingat mu sin Qur'an, karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lamud siya yan dayn ha amu in bista sin sara' pag-ibadat mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iban tiyap-tiyap nakasud kaw mawn pa parkala' yan, magsusung in ini baya' mu, iban magsusung in kuyag mu magmaingat kaniya. Sabab karna' in yan awn dayn duun, dayn ha amu in ini panghidayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' da sin katan manusiya', wayruun piyagbiddaan sin siya iban sin kitaniyu. Manusiya' da isab siya. Sumagawa', in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in hinang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, pamumukuhan addat, atawa sisinguran in katan-katan sin amu in kakahinang niya. Ha aturan sara', amu in piyangdaakan kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu. Hati niya amu in duun hadja piyangdaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in urulun sin kitaniyu ingatun isab. Karna' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyayta' damikkiyan ha lawm sin Qur'an, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. In sabunnal niya, in kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam duun kaniyu, in siya amu in sisinguran niyu, atawa uupihan niyu sin katan laku tabiat niyu. Karna' in hibal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna yadtu in pagiyanun sara' atawa sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, karna' in siya magpatarrang sin unu-unu na ini diyaakan kaniya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in amu in ini risalah diyara sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, karna' piyangdaakan kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin. Amu in hipapatarrang atawa hipasampay in unu-unu na piyanaug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala mawn pa bangsa manusiya' iban sin bangsa jin. Amu yadtu in piyagdaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya duun ha yaun, subay siya unu-unu na sadja in piyanaug sin Allahu Ta'ala mawn kaniya dayn ha manga ayat ha lawm sin Qur'an, in yadtu piyagdaakan sin Tuhan Rabbul Alamin, subay niya hipasampay. Amu in di' siya manjari manghayanat, amu in sibu' da mataud matiyu', in subay niya na sadja yadtu hipasampay karna' in yadtu hambuuk dayn ha manga ini kabingan in Rasul sallallahu alayhi wasallam bang sawpama in siya manghayanat sin manga daakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Biya' sin parman sin Tuhan Rabbul Alamin, يا أيها الرسول, ya kaw laung niya daak. Amu na in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, ya kaw daak, hati niya, ya Rasulullah, pasampayan in piyanaug mawn kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa manusiya'. Amu in piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mawn kaymu, ya Muhammad, pasampayan yan. Na laung niya, وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Bang mu siya di' hipasampay, in ikaw wala' kaw nakapasampay. Hati niya, wala' mu naagad in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Hati niya, in yaun subay siya di' magduwa-ruwa. Subay siya di' mamikilan, unu-unu na pikilan, unu-unu na sadja in daakan sin Allahu Ta'ala subay niya hipasampay. Mayta'? In Allahu Ta'ala jimanji' kaniya. Tuhan Rabbul Alamin in jumaga kaniya. Tuhan Rabbul Alamin in makaingat unu-unu na in pakaradjaan niya ha babaw sin gumi ini, ha amu in magpasampay sadja siya sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu ha lawm pamariharaan na siya sin Tuhan Rabbul Alamin. والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Ya Muhammad, in Allahu Ta'ala amu in ini mamaruli kaymu atawa tumampan sin unu-unu na kabinsanaan atawa masalahat dayn ha manga manusiya' atawa kakahinang sin manusiya', karna' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala di' maghidayat ha manga tau nagkukupur. Di' in Allahu Ta'ala manghidayat ha manga tau tumatabun sin ini sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in ini kamaksuran niya. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, liyang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' hipasulang in daakan niya. Biya' diin na in kitaniyu, amu in laung ta bang ta bistahun in ginhawa-baran ta, agad kahunitan kita misan magad ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala biya' sin napatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Karna' yaun duun haun in pagduwa-ruwa sin manusiya'. Awn duun haun amu in bang awn na daak hinang mapatut niya hinangun, mataud pa in matali' niya ha ut. In Rasul sallallahu alayhi wasallam bang siya diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya saruun-duun hipasampay niya. Na, ha sabab yadtu, di' kita ahun maka ini batuk, mawn pa amu in mapatut natu' batukun, bang ini sumud pa lawm sin pangannal sin kita in pagduwa-ruwa. Subay kita simingud ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ayaw kita mawn pa amu in parkala' laung ta hikaluppas sin ini ginhawa-baran natu'. In Rasul sallallahu alayhi wasallam diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala damikkiyan laung niya amu in hipatarrang ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in katan-katan rahasiya sin ayat numaug mawn kaniya. Amu na yadtu in biya' sin pagiyanun ta kaina yadtu, amu na in pagtafsir sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Diyaak siya hipapatarrang ha manusiya' in manga nakatatapuk dayn kanila sin kamaksuran kabayaan sin Allahu Ta'ala hipaingat ha manusiya'. Atawa hipapabatuk ha manusiya'. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam ini paluhayun niya ha manga manusiya' in amu in maana in kamaksuran ha supaya maluhay nila ini agarun in daakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam diyaakan sin Tuhan Rabbul Alamin. Dayn ha parman sin Tuhan Rabbul Alamin, biyayta', laung niya, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagka siya diyaak magpatarrang sin ini ayat atawa sin manga ayat ha lawm sin Qur'an pa manusiya', iban sin amu in manga nakatatapuk dayn duun haun, hipapalilay kaniya, hipapasawa kaniya. Na, in yadtu katantan damikkiyan piyatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Karna' in daakan sin Tuhan Rabbul Alamin, biyayta' da isab damikkiyan, laung sin Tuhan Rabbul Alamin, وما أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, iban piyanaug namu' mawn kaymu ya Muhammad in pagpatumtum ha manusiya', dayn ha manga ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لتبين للناس. Amuin hipapatarrang mu kanila, atawa hibayta' mu kanila, in biya' diin in kamaksuran niya. ما نزل إليهم, in unu-unu na piyanaug sin Allahu Ta'ala harap kanila, ولعلهم يتفكرون, kalu-kalu sila ini matayma', makatayma' sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalu-kalu sila makapamikil, kalu-kalu in pikilan nila mabuhi' duun hayan, dayn ha amuin pagpatarrang mu kanila, dayn ha amuin pagpa ini sawa mu kanila. Damikkiyan, bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Damikkiyan, bang awn pagbarsalahan sin manusiya', panaugun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ini ayat atawa kitab mahamulliya amuna in Qur'an mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam ha supaya mapatarrang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kanila in unu-unu na piyagbarsalahan nila. Hati niya wala' nila piyag-amuhan, karna' in kabayaan sin Allahu Ta'ala, in katan kakahinang sin manusiya' nakaamu duun ha amuin karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn duun ha awn di' pag-amuhan, kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin, amuin sibu'-sibu' sila makatayma' sin amuin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na duun hayan, amuan laung ta in amuin tiyagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagtagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha daak niya, ha supaya katinduganan niya in unu-unu na piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pag-ubus duun hayaun niya tinduganan, hati niya hinangun sin amuin baran niya, pag-ubus yadtu ampa niya yadtu hipangdaak ha manusiya', ha supaya in yadtu katantan magsama sibu' kitaniyu ha kakahinang, in katan nahinang sin Rasul apabila natu' singuran, biya' sa kaula-ula in hinang sin Rasul iban sin hinang sin kitaniyu sibu' da katantan, wayruun piyagbiddaan niya. Na ha sabab yadtu, hangkan na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bukun na nakapila ini pagbalik-balikan namu'. Amuin ha supaya maluhay natu' taymaun. Biya' sin parkala' pagsambahayang. Laung sin Rasul kātu'niyu, صلوا كما رأيتموني أصلي. Sambahayang kamu biya' sin kita' niyu kāku' sin pagsambahayang ku. Hati niya sa kaula-ula amu yaun in urulun natu'. Dayn na mayan ha pagtindug. Subay siya matugdid. Madtu. Pa pagruku'. Amuin mantang hinawakan sin kita bihan, bukun na limuluk, nakababa' in uring sin amuin taykud bihan. Atawa ini nabubulluk madtu in hawakan sumagawa' in u yari ha taas. Naka, bihan. Hati niya subay siya, pagman marayaw in kaluk kaniya, marayaw in mahantap in butang niya, sampay kita sumujud, amuin subay duun katan sumagpak laung ta, in pitu anggawta' siyabbut dayn duun haun. Pitu anggawta', amuna laung niya in tuktuk iban sin ilung. Hati niya, bang ini sumampay in tuktuk pa lupa', subay da in ilung dumaggut pa lupa', biya' sin daggut sin amu in tuktuk yaun. Sabab bis ta hambuuk in yadtu. Iban duwa pad lima. Amuin katan sin gulamay yaun nangingiblat katan. Hati niya mabuntul. Miyumumus madtu, bukun kiyakangkang. In amuin ini gulamay lima yaun. Hati niya nangiblat katan-katan. In duwa tuhud. Marayaw da isab in butang niya. Iban sin duwa duhul siki yaun timitindug madtu. Hati niya amu in pagiyanun pitu anggawta'. Subay yadtu bukun ini laung ta iyaangkat in kaibanan. Na ini awn dayn ha manga pagkajagahan sin kita. Panagnaan, pagsujud sin kita, ubus yadtu limingkud, paglingkud, bang yadtu sumujud magbalik, na aangkat in kaibanan siki sin ini kaibanan bihan. Hati niya, di' makasujud in amuin pitu anggawta' didtu, di' masukup in pitu, nasabbut dayn didtu hadtu. Sabab in kaibanan, na yadtu naaangkat in amuin duhul sin siki. Di', subay siya magbing, hibutang biya' sin amun panagnaan butang niya, pitu anggawta', in yadtu makasujud pa lupa' katan-katan. Bihadtu. Sarta' mabuntul in ini alup sin kita harap pa kiblat. Na bihadtu in piyangdaakan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' piyatarrang niya kātu'niyu. Iban amu yadtu in piyagbin niya, amuin subay natu' adtu singuran. Amu yadtu in subay singuran sin kitaniyu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Bat amu yadtu in piyanghindu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu, piyatarrang kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sarta' duun ha ini, dayn ha pagtagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban na sin kitaniyu katan-katan, in kita diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa pagtaatun pa Tuhan Rabbul Alamin, iban pa amuin daak niya. Ha supaya matarrang, bukun daakan sin siyu-siyu biya' manga kamu ini nanawag-tawag. Bukun daakan sin kami, buwat malaingkan daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' sin parman sin Tuhan Rabbul Alamin, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Ya kamu manga nagpaparachaya, hati niya, bang kamu nagparachaya na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pagtaat kamu pa Tuhan Rabbul Alamin. Hati niya, agaran niyu in daakan sin Allahu Ta'ala. Iban daak niya, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولا تولوا عنه. Iban ayaw kamu manaykud dayn kaniya. وأنتم تسمعون. Hati niya, apabila kamu makarungug dayn ha manga ayat, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayat dayn ha Qur'an, atawa dayn ha sunnah, amuna in hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa dayn ha hadis qudsi, nakarungug kamu dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولا تولوا عنه, ayaw kamu manaykud dayn kaniya. وأنتم تسمعون, sin kiyarungugan niyu na yan. Bihadtu. Sabab mayta', manga kataw-taymanghuran, in kita apabila nakarungug kita dayn ha amuin pamiat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' in sakaula-ula in kitaniyu nakarungug diritsu dayn ha Tuhan Rabbul Alamin, sabab in Rasul magpasampay sadja sin unu-unu na biyayta' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mari kātu'niyu. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Damikkiyan, ha pagtagama sin Allahu Ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyabayta' niya sadja in sukup-sukup manjari niya hibayta' ha manusiya'. Amun di' siya magpalabi. Jukup sadja, unu in daakan sin Allahu Ta'ala, amu sadja adtu isab in hibayta' niya ha manusiya'. Bukun na siya amuin magini urul madtu mari ha manga sila amuin di' mabaya' tumayma'. Laung sin Allahu Ta'ala kaniya, ay iban kātu'niyu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, من يطع الرسول فقد أطاع الله. Hisiyu-siyu in nagtaat pa Rasul niya, daak sin Allahu Ta'ala, amu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, فقد أطاع الله, in siya nakapagtaat na siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in pag-iyanun ta, laung ta bang kita nagtaat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa miyagad, iban dimungug sin katan biya' sa kaula-ula Allahu Ta'ala in piyagtaatan natu', Allahu Ta'ala in kiyarungugan natu' sin katan biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sibu' dayn kaawnan niya dayn ha Qur'an maha mulia, atawa dayn hadis qudsi, atawa dayn hadis sabab karna' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. In katan sin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yan wahi dayn ha Tuhan Rabbul Alamin, bukun niya hinang-hinang, in yan katan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In yadtu amu in urulun sin kitaniyu, amu in batukun sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, makbul in katan maksud sin kitaniyu pamarayaw. Taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in maksud ini kabayaan sin kitaniyu katan jumatu bang in nawabaran natu'. Sarta' bang in Allahu Subhanahu wa Ta'ala amuin ini nagdaak na kātu'niyu, unu-unu naraakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' na kitaniyu manjari magpi. Di' na kitaniyu manjari lumikawan. Di' na kitaniyu manjari lumagdaawa. Sumagawa' in hinangun sin kita, subay kita magad ha unu-unu na piyangdaakan sin Allahu Ta'ala. Karna' bang kita lumikawan, bang kita rumaawa, in yadtu katan tuwan hikaluppas na sin ginhawa-baran natu'. In yadtu mabista kitaniyu wala' nagtaat pa Allahu Ta'ala, karna' wala' kitaniyu nagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na unu-unu na pakaradjaan piyaratung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay na sadja in kitaniyu manayma' kaniya. Sabab in Allahu Ta'ala bukun manglalaug. Unu in biyayta' niya in katan-katan yan hikarayaw kātu'niyu. Bang bihadtu bat hikarayaw kātu'niyu, misan da in pangatud natu', biya' wala' kita kiyaamuhan tuwan, subay lugusun natu' in ginhawa-baran natu', tumayma' kaniya sarta' huminang kaniya, karna' way na kapatut natu' magpi, way na kapatut natu' lumikawan, biya' sin bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, bang in ini wayruun tuud kapatut sin manga bariman usug na ka iban babai. Apabila ini piyatarrang na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in tita niya. Nagdaak na in Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin daak niya, amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam, unu-unu na dayn ha manga pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun na kapatut sin kita katantan lumikawan atawa magpi dayn ha manga daakan sin ini Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya, sibu' da in daakan yaun mabugat iban sin magaan, sibu' da in daakan yaun mataud iban matiyu', subay na sadja kitaniyu laung ta himinang sin daakan, sabab karna' tuwan makasulang na kitaniyu ha sara' in kitaniyu kiyawajiban na bang natu' di' hinangun ini datungan na kitaniyu sin mulka' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. نعوذ بالله من ذلك. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ha kahinapusan sin ayat bayta' katu', ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Sa kaula-ula, in piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' na kitaniyu manjari mamikilan, atawa di' na kitaniyu manjari magpi. Ampa kitaniyu nagpi, ampa kitaniyu namikilan, ampa kitaniyu laung ta ini timangkis dayn duun kaniya in kitaniyu nakapagmaksiyat pa Allahu Ta'ala iban Rasul. Karna' bayta' duun in, ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Bang siya nagmaksiyat pa Allahu Ta'ala, hati niya wala' siya miyagad sin daakan, wala' siya himinang sin daakan sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya, in siya tuwan nakaharap na pa kalaungan mattan-mattan amu in kalaungan matarrang. Hati niya, tiyuud mu tuud in yadtu, di' na kaw tuwan makaraawa ha adlaw akhirat laung mu in yadtu, ini kiyalupahan ku, atawa in yadtu laung ta, ini Di' ku kaingatan. Sabab in yaun piyatatarrang kātu'niyu, wiya bayta' asal. Biya' ini in gugu' sin hinang, bang kaw sumulang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' ini isab in dayaw, bang kaw miyagad ha daakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biya' hādtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na in manga mapatut natu' batukun, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, subay natu' na sadja agarun unu-unu in panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban subay kitaniyu magrida, anarun natu' in ini pangatayan natu', paagarun ha amu in unu-unu na pamiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabab karna' in pamiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sakaula-ula Allahu Ta'ala in namiyat kātu'niyu. Allahu Ta'ala in naghindu' kātu'niyu. Sabab in Rasul, diyaak sadja sin Tuhan Rabbul Alamin magpasampay sin risala mari kātu'niyu. Bihan. Na, ha sabab yadtu, subay natu' ugun in yadtu katan-katan, in pamiyat yadtu. Ugun natu' in Rasul sallallahu alayhi wasallam karna' sin amu in ini risala diyara niya dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in mahalga' dayn ha mahalga'. Mahalga' dayn sin dunya ini iban sin luun niya. In amu in pamiyat yadtu. Na, in ini katan-katan, manga kataw-taymanghuran, subay natu' anarun in ginhawa-baran natu'. Dayn ha waktu pa waktu, dayn ha adlaw pa adlaw, dayn ha bulan pa bulan, dayn ha tahun pa tahun, in manga katan hinangun yan magbalik-balik na sadja. Biya' da sin kajari sin amu in pagsambahayang sin kita, bang kita magsambahayang amu-amu ra in katan pi'il sin kitaniyu, amu-amu ra isab in katan sin ini himumungan sin kitaniyu duun ha waktu yan. Damikkiyan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang kita duun simasambahayang, amu ra isab in sasambagan niya katan-katan masi-masi bihadtu ra isab. Na in yan katan-katan, manga kataw-taymanghuran, bang ta yadtu na pajatu ha ginhawa-baran ta, na andu' kailu in kita ha lawm kasannangan, in kita ha lawm pamarihara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagbalik-balikan sin kami in amu in pamiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Amu in mamayta' kaw pa Tuhan Rabbul Alamin, sin siya tuud in piyagtuhanan mu, sarta' patarrangun mu duun ha ginhawa-baran mu, amu in himinang sin diyaakan niya katan-katan, amu in piyatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha waktu kaw mahayang, bang tuwan dumatung kaymu in kasigpitan, misan kaw di' mangayu' pa Allahu Ta'ala tabang, tantu sadja dumatung in tatabangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' in siya jimajanji' katu' katan dayn ha dila' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in biya' bat yadtu, تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Bang ha waktu kaw mahayang, ha waktu kaw masannang, na kumansang kaw duun tumunay sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang ha waktu masigpit na kaw, amu in di' mu na hikatunay in daakan sin Allah Ta'ala karna' sin kasigpitan. Amu na sadja in natatali' mu in hal amu in kabubugaan iban sin kasigpitan ha waktu yaun, tumtuma ya taymanghud dumatung in tatabangan sin Allahu Ta'ala kātu'niyu katan-katan. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' in yan, bakas na kiyasulayan, iban bakas na jimatu ha Nabi natu' ini Ibrahim alayhis salatu wassalam, kabalik-balikan sin kami, ha waktu siya tilakbu' pa lawm sin kayu, sin Namrud, dayn ha daakan sin Namrud, duun ha yaun, dimatung in Jibril alayhis salatu wassalam, mawn kaniya, laung niya, "Pangayu' na kaw ya Ibrahim, dahun kumadtu pa Tuhan Rabbul Alamin, ha supaya dumatung kaymu in tatabangan niya." Wayruun na imasip in Nabi Allah Ibrahim, ini Jibril alayhis salatu wassalam, laung niya, amura in pamung niya, "حسبي الله ونعم الوكيل." Mamarahi na in Allahu Ta'ala, tukbalan ku sin ginhawa-baran ku, sin pakaradjaan jimatu kāku' ini, in yadtu, ini biyugsu' ku na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab yadtu, ha waktu yan, Bukun laung ta imiyan in Allahu Ta'ala ha Jibril, "Ya Jibril, punga madtu in kayu," sumagawa' diritsu iyan sin Allahu Ta'ala in kayu, قل يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Laung sin Allahu Ta'ala, "يا نار, ya kaw kayu, كوني بردا, pagpahaggut kaw iban kasalamatan kan Ibrahim." Hati niya, saruun-duun in kayu, amuin simujud pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dimatung kaniya in hagpay, dayn ha amuin pasu' sin kayu yadtu, duun ha yaun, laung ta, iban kasalamatan kan Ibrahim, tamba-tanda sin manga sila mananapsir, biyayta' kātu'niyu, laung niya bang wala' kiyalamuran sin kalam sin Allahu Ta'ala, amuin laung niya kasalamatan kan Ibrahim, maprusin in Nabi Allah Ibrahim sin amuin haggut sin kayu ha waktu yadtu. Sumagawa', dayn ha amuin parsababan sin kiyalamuran sin kalam sin Allahu Ta'ala laung niya, كوني بردا وسلاما, amuin kasalamatan yadtu, على إبراهيم, duun ha yaun, naparihara siya, way siya laung ta diyagpakan sin pasu' sin kayu, way siya nalus, in yadtu, wala' siya laung ta duun ha yaun ini piyalian dayn ha parsababan sin lus yadtu. Karna' in yadtu in tatabangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mataud bang ta urulun in manga kakissa-kissahan, amuin nangandul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha amuin waktu sila ha kasigpitan. Nasabbut ta tiyu'-tiyu' biya' sin hambuuk babai, mahaba' in kissa niya, sumagawa', amuin hambuuk babai laung ta kahinapusan, yadtu lumaksu pa lawm sin ini angkud sin kayu, amuin ini katan diyaak sin hambuuk nagnakura' anyaya ha pag-agama, duun ha yaun, amuin lumaksu, ampa di' lumaksu karna' sin pag-ayad niya ha anak niya, amuin diyara niya, yaun, laung sin anak niya ini bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha waktu in bata'-bata' di' pa misan maingat mamung, sumagawa' piyapamung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya, "Ya ina' ku, laksu na kaw," laung niya, "in ikaw ha kasabunnalan." Duun ha yaun, paglaksu sin babai iban sin anak niya, madtu pa lawm sin kayu, laung sin Ibnu Abbas, ha tapsiran sin amuin kissa yadtu, dayn ha lawm sin Qur'an. Laung niya in manga tau amuin nahipu' sin pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha waktu yadtu, wala' pa sila dimagpak pa amuin pasu' sin kayu, biyugtu' na sin Allahu Ta'ala in manahut nila katan, wala' sila yadtu piyananam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pasu' sin kayu, ha waktu sin in sila buhi', hati niya biyugtu' na in manahut nila, ha amuin wala' pa sila simasagpak pa pasu' sin kayu. Na biya' yadtu manga kataw-taymanghuran, hambuuk yadtu dayn ha manga tatabangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha manga sila amuin nangandul pa Tuhan Rabbul Alamin, sarta' amuin wala' naglugpas sin waktu nila himinang sin diyaakan sin Allahu Ta'ala. Mura-murahan, manga kataw-taymanghuran, insya Allah, duun na ha ini patubtubun natu' ha waktu ini, in amuin pangadjian natu', insya Allah, ganapan natu' dakuman ha waktu dugaing. Mura-murahan, dihilan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tawfik sin katan hinang natu' ha kabuhi' natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفقنا لما تحب وترضى. Mura-murahan ini pasampayun kitaniyu sin Allahu Ta'ala pa amuin kahinapusan sin waktu natu' ha lawm kasannangan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.